Mamada kele di peduweti amenele nkekeri niatia mile dagbati ele passa pas sur regadi ele trope tane et trope tonube donc sur regadi Francis Jokoto delia dagbati bentomo et joda yenya ebe apiaga toto alo atita tatanya si oglo ne ebe ramebio ana eyi ye mi tẹ gọmìà mi bẹ tọgọmọtso Ghana nígbàtọ bàbá Togo ṣiṣẹ de ní ayi Ghana kple Togo mẹtomẹtomẹ iṣẹ gọmọ ṣiṣẹ alako Ghana kple Togoa o. Nyawanya nyato osafo bobuto masro nyano bobumawo le bobugandia nyawe sonva tokwe kojo kuma titibi kuma kuma mi de koko nyaho nyama enyano dela ayi bodo ne le nyasia ne nyasia nyama sanfa oh piafo Papa Kojokuba Piafo. Attends, les enfants au bouton. Comme il y a un piao. Il faut bon ami. Il y avait président à la Côte Togo. Président à la Côte Ghana. Il faut bon ami. Sofo Duka. Comme dans Duka. Il faut bon ami. Vos enfants. Non, Cresceu. Bye.